Witam Was pięknie. Wyrządzę Wam cosik o bubokach, o bebokach. Co to wobec było, co to wobec je, bo te beboki jeszcze są na świecie, furt. Jak to moi wyrządzani mocie radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał, pyty. Co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła dali do świata. Toż Rostomili, pamiętacie, czym się kiesi straszyło dziecka, jak były nieposłeszne, a przeciwne? Kiej goniły jak podciepy, a nie chciały żadnego posłuchać? W ten czas, jak już im nie było rady, jak się ani poska na żyć nie boły, a i fotra się nie boły, co ryczą, że się chałupa trzepała, przyszła starka, a stykło, że ich postraszyła czymsikej, czego się na isto boły. Gor, jak było już na polu ćma, to taki dziecko szło postraszyć baj bubokiem. Rostomańcie się na niego prawiło, bo się go mianowało aj bubok albo bebok, ale dycki dziecka miały z niego strach. Kaj bywał ten bubok, mógł siedzieć baj pod oknem albo za dwierzami, a po niekiedy w odmaryi, pomiędzy kabotami. Mógł aj chupnąć do piwnicy, a czympieć w corku pomiędzy ziemniokami. Wszędzie mógł wleść, a siedzieć w podstolu, za stołkiem, a i w wielkucnym garcu. Choć żaden nie wiedział, jako wygląda, to wszystkie dziecka miały z niego fest strach. A potem dycki, jak już leżały w legierze, a coś ich klupło albo zazgrzypiało, to na ozajst to był ten bubok, co o nim starka wyrządzali. Inkszy roz, jak dziecka były przeciwne, to się im prawiło, że przyjdzie baba Jaga. Ona dycki bywała w lesie, ganz w postrzodku tego lasa, a miała takowną chałupkę, drzewionkę. Starka wiele razy widzieli taką starucną babę, co zbierała patyki do dzichty, a chnet się straciła pomiędzy strumami, jak kogoś ich widziała, a uczuła. Baba Jaga mogła jednako i przyjść do dziedziny ku chałupom, a drapnąć jakieś przeciwne dziecię. Wiele razy tak bywało, a spoń starka tak rządzili, a dziecka chnet były posłeszne, jak to usłyszały. Bo pospórne dziecka mógł przyjść, a i chłop, kiedy drepsił po dziedzinie z miechem na plecach. Starka straszyli dziecka, że on chodzi po chałupach, a do tego miecha wciepuje wszystkie dziecka, kiedy nie mają wzocy fotrów, a stazików, a są przeciwne. W ponikierych dziedzinach straszyło się dziecka, że po nich przyjdzie hehe. To hehe to był takowny bubok, a też żaden gans nie wiedział, jako wygląda. Ale choć dziecka się tym uśmiały, to potem się pierziną przykrywały, jak coś ich za dwierzami szkrobało. A pamiętacie diobły? Gdyś ty podciepy chodzowały, a i z Mikołajem, a szczyrkały łańcuchami, ale przez rok bywały w lesie, albo w jakichś jamach, kańsikej w ziemi. One też poradziły spórne dziecka drapnąć, a diobły po świecie chodzowały, jak baj wiatr duchą na polu, tuż też nieposłeszne podciepy se musiały dawać pozór, gor w nocy, kiedy się gałęzie za oknem gibały. Ale dziecka się straszyło, a i z tego, co by nie chodzowały tam, kany mogło się im coś ich szpatnego przytrefić. Baj do stodoły, kany mogły jakiegoś ich pieroństwa narobić. Tuż we stodole bywały pająki, myszy, a i gody, a dziecka się boły tam wlazować. W lesie też bywały roztomańte podciepy, a wszędzie daleko od chałupy, tuż najlepsze jak dziecię nie wylazowało poza rajczule. Z tego się im prawiło, że muszą być raczej blisko chałupy, bo jak od nich odejdą, to ich może coś ich postraszyć. Jeszcze wam na koniec rzeknę, że każda starka, kiedy rozstraszy dziecka bubokiem, na isto go kiesi widziała. A jak wygląda, to lepszy nie wiedzieć, a lepszy się nie pytać. To już lepszy bycie szykowni, bo po was przyjdzie jakiś hehe, jak będziecie przeciwni.